Kasper, slaka þá. Hann sagði kortur í tíu. Er það að taka vídeo á mig? Já, já. Ha, þú ert rosalegur. Þú veist það. Ég dóta. Nú er það. Það kemur ekkert óvart. Það kemur ekkert óvart. Þú veist, þetta er reality show, sko. Ég, þú farið ekkert fengan frið. Stelpunar mun ekki hata þetta heldur. En ertu klár? Þú ert með dótið þetta og svona. Það er náttúrulega að vera að gera það í gærkvöldi. Já, ég er eiginlega klár. Aha, eiginlega. Eiginlega. Hvað á að gefa þessu? 5 mínútur? Hefi gott því að manstu þetta fyrsta Summerjam? Já, manstu með? Já. Það var þannig sem sagt, það var gett mikið snjór ennþá og komið maí. Það var búið að loka í fjallinu. Ég verð að fá að renna með mér hann. Ég talaði við þau frá. Spurði hvort það var ekki hægt að halda eitt svona auka dag. Við bara okkar, við opnum bara aftur með pomp og prakt, höfum DJ og gerum bara event úr þessu. Það var bara geðveikt fyrsta árið 2012. Úr var að þetta var árlegu viðburður og nú erum haldið í fimmta sinn og í dag er stóri dagur. Þetta er gerast. Þetta er alltaf gerast. Arnarlegur að DJ-a, sér við tónlistina, við erum búin að búið til sundlaug, við erum með airbag, við erum búin að gera parkið, búin að vera senast í 3 dagar með blóðvöllum að búa parkið til og ég fekk frábæra hjálp frá frábæru fólki, sjáta þetta alla seifera, ég veit ykkur eru, love you. Við erum aðeins og seinir út að þú veist, hann sofnaði að dotta aðeins, dotta upp í bílinn, chillinn, allt í góð, skilur við, allt í góð. Davíð lyftis aðeins, veitum hvað sterkur. Sérst í byssunar? Já. Skilti svo fólk viti í hvaða zónið þið eru sko. Við erum með 3 zón í parkinu. Yeah, buddy. Allir að hjálpa stað. Allir að hjálpa stað. Já,